Makonyo banyak buya-buya di Minangkabau tu dulu. Tiok suku punyo surau. Tiok mamak bapikia, ba kamanakannyo ka basurau. Yang aco ambo sampaikan, awak contohkan yang dicaritokan oleh Buya Hamka. Ayah beliau, Doktor Abdul Karim Amrullah tu, sadiang ceramah di Sungai Batang di Maninjau tu, carito beliau. Surau tampek ambo mangaji kini ko, pakayuannyo, kasau lai, sandinyo, lah disiapkan oleh mamak ambo sajak ambo lahia. Lahia ambo, mamak ambo naiak ka ateh rumah, dicarinyo ladiang, dicarinyo kapak, painyo ka Bukik Maninjau tu. Tabangnyo kayu untuak surau bagi kamanakannyo nan baru lahia. Mode itu bana mamak di Minangkabau. Takana dinyo kamanakannyo ka basurau, takana dinyo dima kamanakannyo ka mangaji bisuak. Takana dinyo aroknyo kok lai kanakan ko, tuah tumbuah sumarak naiak di nagari. Ndak palawan dunia urang lah, palawan surau urang. Ha. Kiro-kiro mamak nan kini, bah. Lai tahu nyo dima kamanakannyo mangaji. Ha. Lai tahu mamak kini, lai bamalin, bamamak syarak lah dalam sukunyo. Kalau sabagian daerah di Minangkabau ko ado mamak adat, saudara laki-laki ibu tu biologis lah, otomatis itu mah. Ado lo mamak syarak urang malin dalam suku tu nan ka badoa hari baiak bulan baiak. Kalau paiak ka Sungai Landia tu sampai kini ado tu mah, malin nan baranam lah, perwakilan tiok-tiok suku. Jadi di pelosok-pelosok nagari tu, yang ambo caritokan dalam ceramah tu masih ado tu. Mungkin kalau ceramah di kota, daerah yang lah barubah, daerah-daerah yang lah jauah dari agamo, daerah yang lah jauah dari adat, bingung sajo danga ceramah ambo. Tapi pai ambo ka pelosok-pelosok nagari, iyo, Ustaz, kami mode itu dulu, Ustaz. Nah, tiok suku tu harus ado perwakilannyo surang jadi urang malin. Itulah nan kami duduakan suraunyo. Makonyo dulu di muko rumah gadang itu dibuek urang rangkiang. Rangkiang tu gunonyo bukan panyimpan padi, bukan untuak pitih sekadar itu sajo. Salah satu guno rangkiang itu adalah untuak biaya agamo ko, untuak biaya surau. Ya, rangkiang sitinjau lauik, kapuak adat lumbuang pusako, tiang adat tunggak limbago, panyokong adat nan kawi, panupang sarak nan lazim. Jadi, barih tarakhirnyo tu, panupang sarak nan lazim tu guno rangkiang ko. Untuak biaya musajik, untuak pambali minyak, untuak anak kamanakan pai sikolah, pai ka Pariaman, pai ka Aceh, ka Makkah, ka Madinah, ka Mesir, dari ma pitih? Dari rangkiang ko. Makonyo urang dulu tu banyak pai ka Makkah. Dek a, dek urang dalam suku, dek di rumah gadang tu ado rangkiang jatahnyo untuak agamo. Jadi, kalau kini PNS tu ado zakat profesi, tiok tanggal 1 dipotong untuak zakat. Urang awak 100 tahun nan dulu lah itu karajonyo. Satiok pulang padi di sawah, takana surau. Satiok panen hasil-hasil ladang, ado jatah rangkiang ko untuak surau, untuak anak kamanakan. Dan itu banyak awak baco dalam sejarah-sejarah. Dalam ceramah tu ambo sampaikan, urang biaro Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi jadi imam, jadi katik di Makkah tu. 20 tahun nyo khutbah di Ka'bah tu, bara ka santiang kahebatnyo tu. Dan bisa lo bayangan bara gaji gadang tu dari Turki Utsmani, alun ado karajaan Arab Saudi, lai lah gadang gajinyo dari situ. Karano mintuonyo kayo lo. Wakatunyo ka manikah tu, pitih Ahmad Khatib dak ado untuak mahar doh. Ha, ko pitih untuak mahar. Beko anggian se ka dansanak ka mamak nan barusi ko, bantuak-bantuak. Ha, kok paralu dang pitih, ko ado kunci lamari, ambiak pitih dalam tu, bara paralu. Mintuonyo kayo, gajinyo gadang. Lah model tu Ahmad Khatib di Makkah, nan dari kampuang, nan dari Balai Gurah, jatahnyo tatap dikirim urang dari kampuang. Cubo bayangan. Model itu bana urang Minang dulu manggadangan ulama ko. Model itu bana pangulu urang dalam suku, sanangnyo mancaliak ado urang dalam suku jadi urang malin. Lah jadi imamnyo, lah jadi katik di Makkah, lah sakayo tu, nan dari kampuang tatap. Iko lo nan mangabek ati jo kampuang. Model itu dulu. Jadi, mako di Minang niniak mamak tu dipuji-puji bana, dek karajonyo barek, tangguang jawabnyo barek. Iyo, kalau tadi kan ndak panjang bana, tapi pitih di awal ambo ceramah lah, dek awak lah biaso kamari. Niniak mamak nan gadang basa batuah, gadang babingkah tanah, basa balingkaua batuah, nagari Sungai Pua. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, pucuak bulek cawang ka langik, urek tunggang cukam ka bumi, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Kan panjang bana pujian ka niniak mamak tu. Dek karajonyo barek lo, tangguang jawabnyo banyak lo. Di antaronyo mambuekan suku untuak anak kamanakan, mandidik anak kamanakan supayo amuah masuak ka surau. Bahkan, ya, bara bulan tarakhir banyak urang batanyo ka ambo tantang Mahmud Yunus. Urang Batusangka nan partamo sakali, asalnyo Batusangka, hanyolah urang Indonesia partamo nan manafsirkan Al-Quran lengkap 30 juz. Hanyolah yang mantarjemahkan Al-Quran. Jadi kini apak-apak, ibu-ibu baco tarjemahan Quran, nan dapek pahalo tu Mahmud Yunus, urang Batusangka. Hanyo ko mulai mangaji di Tanjuang Sungayang, kamudian taruih ka Mesir. Di Mesir sakian tahun, baru baliak ka Indonesia. Hanyolah mambuek sekolah ko. Ado sanawiyah 3 tahun, kalau dulu PGA ndak, PGA 2 tahun, 3 tahun, ado yang hanyo mambuek sadonyo. Dan ingin ambo sampaikan, dalam sejarah hidupnyo hanyo barangkek pai ka situ, ka Mesir baraja tu, ateh biaya dan bantuan mamaknyo. Sia namo mamak, tatulih dalam buku tu. Wadah itu mamak tempo dulu, ya. Ndak salah Nyiak Canduang atau Nyiak Jaho dalam biografi beliau, beliau pai mangaji ka Pariaman, beliau mangaji ka situ, sia nan maanta beliau, mamak beliau. Tu bana peran mamak tu di Minangkabau dulu, ha, tamasuak dalam menghidupkan surau. Nah, makonyo banyak dulu surau-surau di Minangkabau. Jadi, tokoh-tokoh Minang dulu tu adolah urang-urang yang didikan surau. Ya, jamaah rahimakumullah. Kini, nah, dan bisuak ko kiro-kiro bantuak a surau. Ka baliak wak ka zaman dulu, zaman Nyiak Canduang, Nyiak Parabek, zaman Tuanku Imam Bonjol, ndak lo ka mungkin. Deh, baliak salak ka surau bantuak dulu, Ustaz, ndak lo ka mungkin. Ndak lo ka mungkin. Tapi ado yang bisa awak pertahankan, ka lalok di surau, lalok di musajik bantuak dulu, rasonyo ndak lo mungkin. Setidaknyo kini ko yang harus awak pertahankan, baa supayo anak-anak tu yo takabek hatinyo di surau. Tu yang paralu. Makonyo ambo kama caramah, kini ko dek urang lah banyak mambuek pondok tahfiz, mambuek MDA dan sebagainyo, harus dakek jo musajik. Jan biko musajik di siko, jarak sakik, jarak agak jauah saketek dibuek lo MDA. Tu agak jauah saketek dibuek lo pondok tahfiz, tu dibuek lo TPQ dan sebagainyo. Nan musajik langang. Mako salalu ambo pasan, kalau ka mambuek MDA, mambuek pondok tahfiz, hendaknyo ado sekitar musajik, sehingga maramikan ka musajik. Nah, jan-jan biko anak tu lah hafal Quran limo juz, lah hafal Quran 10 juz, tapi azan urang nyo ndak ado pangaruah ka nyo doh. Samo jo urang banyaknyo. Nah, nyo lah santiang mangaji, lah dapek piagam, dapek piala, batamo jo pejabat, Pak Bupati. Tapi urang azan, nyo indak doh ka musajik lah. Jadi kini baa awak mangabek hati anak-anak awak tu ka musajik tu yang paralu awak usahokan. Kan dalam hadis, "Sab'atun yuzilluhumullah fi yaumin la zilla illa zilluh," tujuah urang yang akan dinaungi nanti pado hari yang ndak ado naungan kecuali naungan Allah, padang mahsyar tu. Yang digambarkan paluah urang tu panuah di badannyo, ndak. Kok matoari tu sajangka di ateh kapalonyo, dek bareknyo padang mahsyar tu. Sia yang akan dinaungi Allah bisuak? Tujuah. Salah satunyo, "Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Seseorang yang hatinyo tapauik jo musajik. Nah, banyak hadis-hadis fadilah musajik. Urang-urang yang tapauik hatinyo jo surau. Iko kini ko yang paralu awak tanaman ka anak-anak awak. Tamasuak guru-guru, buya-buya, iko yang paralu ditanamkan agar urang tu amuah ka musajik. Ka musajik karano Allah, ka rumah Allah karano seruan Allah. Bukan karano pejabat datang ka musajik. Hanyo kalau lah tibo pejabat, tibo sadonyo mah. Ha, kalau lah tibo ustaz nan jauah, nan acok masuak TV, oh, panuah musajik, muruntuah musajik dinyo tu. Ha, ustaz tu sadang kondang bana kini. Lah pai ustaz tu, lai urang azan di musajik? Lai kan? Seruan bantuak azan ni bantuak itu je baru nak barubah kan? Musajik tu rumah Allah je. Ha, jadi, baa supayo awak ko istiqamah ka musajik, hati tu tapauik jo musajik. Iko yang paralu taruih awak usahokan. Kalau musajik ko masih langang, baa ka baa nan kondisi baragamo masyarakat tu akan susah diperbaiki. Ustaz-ustaz tu kini bagaknyo caramah yo di musajiknyo. Ka mode zaman Nabi ditokok rumah rang ciek-ciek, diagiah nasihat, diagiah pangajaran, yo ndak tandok lai di buya-buya ustaz-ustaz kini tu doh. Yo nan namuah ka musajik ko lah yang bisa dicaramahi. Kalau rancaknyo kan iyo mode tu, pai ka rumah urang, dinasihati urang, bacarito urang. Nan dakwah itu sabananyo mah. Kalau dicaliak zaman Rasulullah, zaman sahabat dulu, iyo pai ka rumah-rumah urang tu. Tapi kini ndak talok dek awak, di musajik tu bisa ceramah. Jadi kalau lah musajik tu langang, awak ndak ka musajik, iyo ndak pernah danga ceramah tu. Kan banyak di TV, ustaz, di radio. Yo alun lo batamu di ambo lai. Urang sajak rajin-rajin mancaliak HP ko, tambah rajin sumbayang ka musajik, yo ndak ado lo. Ha, dek lah manonton, sajo di rumah ceramah ustaz lawak-lawak, ustaz lucu-lucu, ustaz santiang-santiang, ustaz hebat-hebat. Alah ka musajik sajo pangananyo kini, ha, tu yo jarang lah tu. Jadi danga ceramah ka 5 minik, ha, tu lah lewat dek iklan, urang batilanjang, urang bajoget, urang manari, nampak je. Alah laleh se sado, kan itu kadang-kadang tajadi. Masuak di HP ko, HP disakuan tiok sabanta dicaliak ko. Sarugo lai, narako lai lo, dicaliak Soekarno, Soekarni tibo jo. Ha. Mako ndak ado caronyo lai. Awak tu memang harus mandakekan ati jo musajik, mambao anak cucu awak ka musajik. Kalau lah barhasil awak mangambek hati anak cucu ko ka musajik, yakin nak ba surau bisuak, ba musajik bisuak, insya Allah labiah rancak daripado zaman awak. Itu yang harus awak usahokan.